Iphigénie. Avec cette pièce, Racine quitte les thèmes historiques pour revenir à la mythologie grecque. Un retour sans doute lié à l'avènement de la tragédie lyrique, celle que proposent Lully et Quinault, et qui voudrait se poser en authentique héritier des auteurs antiques. Racine est donc désireux de montrer ici la supériorité de la tragédie parlée, la sienne, sur la tragédie lyrique qui la menace. La pièce est jouée pour la première fois à Versailles, le 18 août 1674, puis à Paris en janvier 1675, et remporte un très grand succès. Elle répondait à la manière fastueuse et galante dont on entendait alors la mythologie. On essaya d'opposer à l'Iphigénie de Racine une autre tragédie du même nom, écrite par Leclerc et Corras, mais cette cabale échoua. L'histoire, elle se déroule en fait sur les rivages d'Aulis, où les Grecs se préparent à aller attaquer Troie. Mais ils ne peuvent atteindre cette cité, car les dieux retiennent les vents nécessaires au départ de la flotte. Agamemnon, leur chef, est donc contraint de consulter l'oracle, Calchas, qui lui ordonne de sacrifier sa fille Iphigénie afin d'apaiser la déesse Artémis. Dans le chaos provoqué par les indécisions d'Agamemnon, Iphigénie se soumet aux volontés de son père. Mais elle ne peut se résoudre à quitter Achille. C'est ce moment où Achille propose à Iphigénie de fuir, qui est présenté en lecture, scène 2 de l'acte 5. Et un dernier coup de théâtre permettra à Iphigénie d'échapper au sacrifice. C'est alors que le vent se lève dans les voiles grecques. Vous, mourir? Ah, cessez de tenir ce langage. Songez-vous quel serment, vous et moi, nous engage. Songez-vous pour trancher d'inutiles discours que le bonheur d'Achille est fondé sur vos jours. Le ciel n'a point au jour de cet infortuné attaché le bonheur de votre destinée. Notre amour nous trompait, et les arrêts du sort veulent que ce bonheur soit un fruit de ma mort. Songez, Seigneur, songez à ces moissons de gloire qu'à vos vaillantes mains présente la victoire. Ce chant si glorieux où vous aspirez tous, si mon sang ne l'arrose, est stérile pour vous. Telle est la loi des dieux à mon père dictée. En vain, sourd à Calchas, il l'avait rejetée. Par la bouche des Grecs, contre moi conjurés, leurs ordres éternels se sont trop déclarés. Partez. À vos honneurs j'apporte trop d'obstacles. Vous-même dégagez la foi de vos oracles. Signalez ce héros à la Grèce promis. Tournez votre douleur contre ses ennemis. Déjà Priam pâlit. Déjà Troie, en alarme, redoute mon bûcher et frémit de vos larmes. Allez, et dans ces murs vides de citoyens, faites pleurer ma mort aux veuves des Troyens. Je meurs dans cet espoir satisfaite et tranquille. Si je n'ai pas vécu la compagne d'Achille, j'espère que du moins un heureux avenir à vos faits immortels joindra mon souvenir, et qu'un jour mon trépas, source de votre gloire, ouvrira le récit d'une si belle histoire. Adieu, prince, vivez, digne race des dieux. Non, je ne reçois point vos funestes adieux. En vain, par ce discours, votre cruelle adresse veut servir votre père et tromper ma tendresse. En vain vous prétendez, obstiné à mourir, intéresser ma gloire, à vous laisser périr ces moissons de laurier, ces honneurs, ces conquêtes. Ma main, en vous servant, les trouve toutes prêtes. Et qui de ma faveur se voudrait honorer, si mon hymen prochain ne peut vous assurer? Ma gloire, mon amour, vous ordonne de vivre. Venez, madame, il faut les en croire et me suivre. Qui? Moi? Que contre un père osant me révolter, je mérite la mort que j'irais éviter.
Où serait le respect?